昆曲也好，东方的艺术吧，都是向内的，是圆的，或者是向下的，可以说是一种，就是一直是我们的腊三绑啊、圆肠啊，都是圆的。你像古代的一些 Presenta forma de orientado, inclusive de quincio opero, estas interna gaio ronda. Ekzemple en quincio opero.Troviĝas la movoj rondaj. Kompare kun tio, okcidentaj artoj ne estas ĉiediaj. Ekzemple en baleto, brakoj estas movfermaj kaj supren. La ĉina kulturo estas implicita kaj ronda.这个是形成了一个东西方案的一个很大的差别。所以说，你像那个很多东西，都需要去填补的。就是说的，只是特别像昆曲这样的，它演唱的都是一个文言文，都是一个案头文学，不像有的其他剧种里面演唱的都是口头语，口头语就是说话的语言，可是我们演唱的不是说话的语言，非常稳。En quincu opero, la texto en teatraĵoj estas la klasika lingvo, ne parola. La signifo ofte estas esprimita duone en operoj. Spektantoj devas persone pensi. Quincu opero estas ne nur arto, sed ankaŭ literaturo. Ĝi kombinas la plej gracian literaturon kaj la plej delikatan arton. Tial, ĝi estas tre heredinda.